Halo Bedegers. COVID-19 dan flu biasa memiliki beberapa kemiripan gejala seperti demam dan batuk. Karenanya, di tengah kepanikan atas pandemi COVID-19 ini, banyak di antara kita yang salah kaprah membedakan keduanya. Padahal COVID-19 dan flu biasa pada dasarnya adalah dua hal yang berbeda. Lalu seperti apa perbedaan keduanya? Mari kita bongkar. Jenis virus. COVID-19 dan flu biasa sama-sama disebabkan oleh virus yang menyerang saluran pernapasan. Akan tetapi virus yang menyebabkan kedua penyakit ini merupakan jenis virus yang berbeda. Penyebab COVID-19 adalah virus SARS-CoV-2 dari golongan coronavirus. Virus ini mirip dengan virus yang menyebabkan SARS. Sedangkan penyebab flu biasa berasal dari golongan rhinovirus. Jenis virus yang berkembang pada suhu 32 derajat Celcius. Karenanya, virus ini sering menginfeksi saluran pernapasan bagian atas, di mana aliran udara pernapasan terus-menerus bersentuhan dengan lingkungan luar yang lebih dingin. Gejala. Meski sama-sama menyerang saluran pernapasan, COVID-19 dan flu biasa bisa dibedakan dari gejalanya. Gejala COVID-19 umumnya muncul 2 hingga 14 hari setelah infeksi dan memunculkan gejala seperti demam tinggi, suhu di atas 38 derajat Celcius, batuk kering, dan sesak nafas. Gejala ini tak disertai dengan hidung yang meler. Sementara flu biasa memiliki gejala berupa batuk, hidung tersumbat, meler, bersin, radang tenggorokan, dan tanpa disertai demam. Gejala tersebut biasanya muncul 1 hingga 3 hari setelah penderita terpapar virus dari orang yang sedang flu. Penularan. Orang yang menderita COVID-19 dapat menulari orang lain melalui cairan dari hidung atau mulut alias droplet yang dihasilkan selama batuk atau bersin. Selain itu, virus yang menyebar akibat menyentuh permukaan benda yang terkontaminasi dan kemudian menyentuh wajah, mata, hidung, atau mulut mereka. COVID-19 dapat menular saat masa inkubasi. Atau dengan kata lain, penderita COVID-19 dapat menularkan penyakitnya ke orang lain meski belum menunjukkan gejala atau simptomnya. Sementara itu, flu mudah menular melalui perantara udara atau aerosol, bahkan hingga sekitar 2 meter jauhnya. Flu juga dapat menular dari permukaan yang terkontaminasi, termasuk kontak langsung orang ke orang. Infeksi virus penyebab flu bisa terjadi sepanjang tahun, tapi paling sering di musim hujan atau musim dingin. Masa inkubasi. Masa inkubasi COVID-19 sejak terjadinya infeksi bisa mencapai 14 hari atau bahkan lebih lama hingga 24 hari. Namun penelitian dari Johns Hopkins University menyebutkan bahwa masa inkubasi rata-rata COVID-19 adalah 5 hari. Biasanya akhir masa inkubasi akan ditandai dengan munculnya gejala seperti batuk, demam, hingga radang tenggorokan. Sementara itu, masa inkubasi flu hanya butuh waktu 3 hingga 4 hari setelah terjadinya infeksi. Gejala flu akan muncul sekitar 2 hingga sampai 4 hari setelah terjadi penularan. Pencegahan dan pengobatan. Flu biasanya sembuh sendiri dalam waktu 4 hingga 9 hari. Jika daya tahan tubuh kuat, flu akan semakin cepat sembuh. Karena itu, dokter akan menyarankan penderita flu untuk banyak beristirahat, makan makanan bergizi, dan minum air putih yang cukup. Dokter biasanya akan memberikan obat pereda nyeri untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit tenggorokan, dan sakit kepala. Selain itu, flu juga dapat dicegah melalui vaksin yang bisa melindungi diri dari infeksi. Sementara itu, vaksin untuk mengatasi COVID-19 belum ditemukan hingga saat ini. Bagi penderita COVID-19, mereka harus dirawat intensif di rumah sakit untuk menjaga kondisi pasien, mengatasi komplikasi yang muncul agar tak berakibat fatal, dan mencegah penyebaran virus. Untuk mencegah penularan COVID-19, WHO dan CDC merekomendasikan agar melakukan hal-hal berikut. Cuci tangan sesering mungkin menggunakan sabun selama 20 detik, hindari menyentuh mata, hidung, dan mulut menggunakan tangan yang belum dicuci. Hindari kontak dengan orang yang sakit, tinggal di rumah saat sakit, dan bersihkan benda-benda yang sering disentuh. Nah, Bedegers, itulah tadi perbedaan COVID-19 dan flu biasa. Sudah pada tahu kan? Jika kalian mengalami gejala COVID-19 yang sudah disebutkan tadi, jangan sungkan untuk konsultasi ke dokter. Dan jangan lupa, mencegah lebih baik daripada mengobati. Tetap jaga jarak, stay at home, and stay healthy, Bedegers. Oke.
Demikian informasi kali ini, semua bermanfaat, dan kalau kalian punya informasi menarik terkait video ini, silahkan dibagikan di kolom komentar. Terima kasih telah menonton, sampai jumpa.